2018 жылы Семей қаласында ашылған Масаева шұжық цехы шұжық жартылай фабрикаттар және деликатестер өндіруге маманданған. Цех бір жұмыс ауысымында бір тоннаға дейін өнім шығарады. Отандық өндірушіге шетелдік алпоттармен бәсекелесу қиынға соғады. Десек те тұтынушылардың сапалы өніммен қажетті мөлшерде қамту үшін өндірісін кеңейту бағытында үнемі ізденіс үстінде. Осы мақсатқа цех басшылығы Нұрбанк акционерлік қоғамдастығынан ет тартқышқа арналған жоғары жылдамдықты вакуумды куттер сатып алуға несие алды. Несиені даму қоры субсидиялады. Конкуренция біздің салада бәсекелестік өте жоғары. Біздің басты бәсекелестеріміз Ресей мен Беларусь елдерінің шұжық өнімдерін шығаратын компаниялары. Осыған қарамастан біз еліміздің тамақ өнеркәсібін дамытуға, азаматтарымызға дәмді және пайдалы өнімдер шығаруға белсене атсалысудамыз. Цехымызды кеңейту және жаңа құралдармен жабдықтау мақсатында 2020 жылы Беларусь елінде жасалған шұжық толтырғышын 2024 жылы вакуумдық куттер сатып алдық. Жабдықтарды сатып алу Нұрбан пен даму қорының қаржылық қолдауының арқасында жүзеге асты. Цехті кеңейту және дамыту үшін біздің көптеген мақсаттарға қол жеткізуіміз керек. Және алдағы жобаларымыз үшін Нұрбанкпен ынтымақтастықты жалғастыруды жоспарлап отырмыз. Масаева шұжық цехындағы өнім өңдеудің әр сатысы қатаң бақыланады. Бүгінде олардың дайын өнімдерін Абай және Шығыс Қазақстан облыстарындағы сауда нүктелерінен сатып алуға болады. Компания өз қызметін Қазақстан бойынша кеңейтуді, өнімдерін тіпті көрші елдерге экспорттауды жоспарлап отыр. Нұрбанк Семей филиалы жергілікті өнім өндірушіні несиелендіру жағынан көмек көрсетті. Кредитование МСБ является шағын орта бизнес клиенттерін несиелендіру біздің жұмысымыздың басты бағыттарының бірі. Біз субсидияланған мөлшерлеме бойынша қаржыландыру алу мүмкіндігін ұсынып, даму қоры іске асырып жатқан шағын орта бизнесті қолдаудың мемлекеттік бағдарламаларына белсенді қатысамыз. Біздің өнім желісі заманауи нарық талаптарына толығымен сәйкес келеді және бәсекеге қабілетті тарифтер мен шарттар мен шешімдердің кең спектрін ұсынады. Бұл әрбір клиентке өз бизнесі үшін оңтайлы жағдайларды таңдауға мүмкіндік береді. Біздің клиенттеріміздің жетістігі біздің де жетістігіміз. Осындай табысты ынтымақтастықтың жарқын мысалдарының бірі біз 2020 жылдан бері жұмыс істеп келе жатқан Масаева шұжық цехы. Банктің Семей қаласындағы филиалы 2008 жылдан бастап жұмыс істеп келеді. Мұнда шағын және орта бизнес субъектілеріне де халыққа да банктік қызметтердің кең ауқымы ұсынылады. Филиал 2023 жылы қаржыландырған негізгі бағыттар ауыл шаруашылығы, өндіріс, сауда ойын-сауық орталықтарының құрылысы, тұрғын үй кешендерінің құрылысына жұмсалатын айналымдық қаражатты толықтыру, жүк тасымалдау және тағы басқа қызмет түрлері бар. Сұлтан Жоламанов, Ертіс Көшерхан, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы.